Laping Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yamin kadrama kalafeng kabianong bianong ngam sakbay na intay man pa'y ipanalpaak dagiti ni kablaw tayo sakbengin tayo biding-bidingan ti surat da ito na ipagayam. Shoutout Mang Bianong ni Ivy aka Ibiang adik agdangagiti Laping Leos Bianong nagtadetakin ni Ann Ramiscal. Makablaawan ti family Baksa de la Cruz ken family Pascual ken ati kadkadwami diti pwesto madama inaw na ni Leonor Juan agisum kamot adeng kaw ditalikawd then kinibakat ko ni Lilibet Pascual love na love ka agan anad ka kanayon dita Saudi bakat kaw na love kaw nagtao dita kinipagayam tayo John Ferdinand. Kan naragsa ka pa nagdangag kinipagayam tayo Jocelyn Javier. Bueno, ti surat nga intay idrama ita kat naggapo kinipagayam Abe iti Nueva Ecija. Kastiman ti surat ni Abe. Kan Kamang Bianong, kumusta kayo amin namang bukbukal iti Lady L Productions kan Lady L Channel. Awagan dakla kuman iti Abe. Nakapagsuratak takayat kuman nga ibinglay dahiti pakasaritaak tabarbareng no agpaing nga adal kadagiti kapadpadak iti kapanunutan. Kastiman nga irogate to salaysay ko Mang Bianong. Loko ka, Abe. Asidagan di pa nagkalaysayo ka ni Marisa nga makisinsinara ka pa lang ka ni Vicky. Mariribo ka nak nga rodin. Ni, anya tiket mo asawan. Di mo ko na nasaan ka pala sigurado ka ni Marisa. Kat asidagan ti kalay sayo. Kan masikog pa yan. Ay ayatek ni Marisa. Awan dua-dua iti dayta. Iso na lang ta. Sayangat met ni Vicky. Taadda kwarta dayjay. Napintas pa'y. Napintas mo't ni Marisa. Wen, napintas ni Marisa, ken iso ti ayatek at talaga. Ngam sayang nga rod ni Vicky. Bumaknangak, no bilang ta iso ti asawaek. Ala ka. Kasano nga rodan nga ni Marisa no di mo patuluyan nga ikalaysa? Dandani makabulan pa'y laeng met ti palabasen, sakbay ti kalay sami. Iso makaammo ditan? Anya tiket mo asawan? Makaammo ditan? Ay sus Abi, di ka aramid. Pasakitam lang tirik na ni Marisa iti kastang aramidam. Amok daytang, amok, makamobon tumatlaan. Isukat mo ti panagayat mo iti silang ti pirak. Kakaiso na nga gusto kanyak nga adda mabalin na. Makalipat kaming tumatlaan agpadpadagan ni Marisa iti panaglabas ti aldaw. Nanang, adda papanak. Papanam. Inat agbakasyon ijay ayanda ikit pasing ijay kordon. Nay,
Apay nga agbakasyon ka kat asidagan ti panagkalay sayo ka ni Marisa. O may tumutla ang tumabuno da ikit mau. Kaya't kumat nga enjoyin ati na batbati pa'y apanawan ti kinabarok nanang. Tano agasawa kamin taon ken ni Marisa. Jak tumutten mabalen ti mapanlatan iti sadino man akayat ko apapanaan. Nang runa no awan ti pamalubos na. Nagpakadak akaday ka ni Marisa. Saanen anas ken nga ibagak nanang ta agawid akmatlaeng kalpasan ti talong aldaw. May mayat matlaang no agpakadak akin kwa na tap no amuna ti ayan mo. Sa nabala ta agawid akmatla adagos nanang. Iso asaan nga ruden anas ken nga agpakadak pay. Basta agpakadak ka. Awagam kat ibagam no sa dino ti papanam. Nana, ayan ni Abe. Aha, nay, saan ka di nga imawagkan ka? Saan mo't nana? May katluitan nga daw asan na nagparparik na kanyak. Ay, nagkarubot tanda dya tao. Imbagakan ko na nga awagan na ka. Ngam saan mo't gayam nga imawawag? Ayan na ka di nana. Ay, katno na pa nagbakasyon, iti ayan na ikit na iti cooldown. Anya? Ti amok nga road no inawagan na kan. Tako na naatalulaang nga aldaw na ijay, ngam aging ga itakatawan pa'y laang. Mga no da nga rudon da ijay na madamdama. Madama siguron ti biyahe na. Ay, wunkat nga taa. Ay, saan abali pala sang ko? Tano sumangpot, ibagak nga awagan na kaadagos. Anyatan ti mapaspasamak ka ni Abi. Apay adimot lagparik na kanyak. Umawag kumamot na. Sa anak ko mga agdandanag, no amok nga dalang ijibalayda. Nagbiyahe mo't nga imadayo. Isun ti umawawag. Hello, Abe. Agyaman na uray kumutlaangan ti yaawag mo. Hello, Marisa. Nakaawid ka din? Naamok kami na nagbiyahe ka no? Marisa. Pakawanan na ko ma. Ne, apay nga agkid daw ka iti pamakawan. Awan mo't basol mo kanyak. Pakawanan na. Ngam saan ta napatuluyan ti kalay sata? Anya? Ngam apay, anya ti napasamak. Anya ti basol ko. Apay akala at ti pangadang mo asaan ta napatuluyan ti panagkalay sata. Kasano kami ni agbalin nga anak ta? Pakawanan na ko ma, Marisa. May mayatan asaan ta napatuluyan ti panagkalay sata. Ngam ti agbasolak tumatlang iti panagasawa ta. Abe, pangasim. Di mo kawamot aramidon ti kastoy kanyak. Lipatan na kon, Marisa. Tawanin ti mapasamak akalay sa iti nagbaitan ta. Amok ka na sakit? Ngam amok ang makalipat kan tumutlang iti panaglabas ti aldaw. Nagsakitan ti kastoy nga inaramid mo kanyak. Or-orayan talaangan ti kaaldawan ti kalay sata. Kalpasan na. Pagtalikodan na kon, idinto taimot ko pa'y ti agbalin nga anak ta. Pakawanan na. Aklunak ti panangguram kanyak. Ngam jakon patuluyan ti panagkasarta. Pakawanan na kuma, Marisa. Naulpit ka, Abe. Jak amo ti makagapo iti da ito'y apanangibatim kanyak. Ngam naulpit ka. Nagsarita kayo gayaman ka ni Abe, Marisa. Anya ti basol ko ijigayem mo. Apay ana aramid na ti kastoy. Pinasakitan nak lang aruden. Naibabainak pa'y kadagiti tumabuno kumay ti kalay sami. Tadyak amuno niya ti ibagak iti panagdamdamag da kanyak. Marisa. Ibagam kanyak tino. Anya ti basol ko kini Abe. Sika ti kasingadan agayem na. Iso apatsyak nga imbaganakan ka. No anya ti makagapo iti kala at ayadayo na kanyak. Kinapodno na. Adda sa bala na gustuan na. Anya? Adda mabalin na dyo babae. Kat ag gusto launay ka ni Abi. Iso day jay. Kaya't mo ta nagamatan ni Abi day tagundaway.
Tagundaway ka nun day ta para ken kuha na abumaknang. No kasta, insukatnak ni Abe iti silang tipirak. Nabilbilag tipirak ang matagikwana, ngam ti panagayat na kanyak. Marisa, Nasaya at tanay bagam day ta kanyak tino. Tanaamuak no anya klase ti tao ni Abe. Awan gayam ti serbimi kan kuana iti agbalin nga anak mi. No ikumpara na kami iti pirak. Nagsakit ti naramid na, Tino. Agyaman naktasyak ti pinilim, Abe. Kunak no matuloy at talagang ti kalay sayo kin ni Marisa. Sikat ti kayat kong agbalin nga asawak, Vicky. Saan ani Marisa? No kasta? Kaya't nak ngay kalay sa? Kasta nga rod. Ikalay sa kay tanyaman a kanito akayat mo. Agyaman ak, Abe. Ay, jak manmut mo. Tapay ang nagayatak ka iti kasta unay. Idin to tamukmat nga si Dagan ti panagkalay sayo iti nobyam. Gaputa, data at talaga tinaituding a para iti tunggal may sa, Vicky. Abe, Agyaman akmat. Tauray baknang kayo ket. Siyak anakurapay tinayat mo, Vicky. gaputan narik na kasi ka at talagang ti para kanyak, Abe. Vicky? Agsagana ka. Tayam amukan to kadagiti dadakkel ko. Anya? Kaya't dak nga ta a para ken ka? Kayat ta ka, Imposible mo't asaan. No asino ti kayat ko, sigurado a kayat damat para kanyak. Sigurado day ta, Abe. Nadagsun met para kanyak ti panangibatik ken ni Marisa ta mariknak nga iso talaga ti ayayatek. Ngem gapo ta dimteng ti ammo kanapinta sa gundaway tap nagbali met ti taray ti biyag ko. Isa pinilik ni Vicky ket insakripisyok tiriknak para ken ni Marisa. Naamuak kinitino akas taon na iti sakit tinakam ni Marisa kanyak gapo iti inaramid ko. Ngam binaybay akon. Uray ti inak nalaos ti pungtot na idinagawid dakiti balay me mangbianaw. Mangibabain ka nga anak. Anyan ti inararamid mo. Nanang? Agasam, imbabain na nga inam. Kastamot na ni Marisa, iditimaray ka. Tapno saan laang amatuloy ti panagkalay sayaw. Di ka lang asyan mo't ijay nubyam nga agdadagsan. Pakawanindak ko mananang. Ay no, makapangpang-ura kun ka. Anya nga ron ti panggap mao. Tali ko damlatan ni Marisa nga awan gap-gapuna. Kuang amin nanang, adan sa bali a babae itibiyag ko. Anya, makitam ti kasta nga aramid mo. Anay ko, nagsakit matenti, panang tapisyo kanyak nanang. Awan manak mo ang lalaki. Babaero ka. Tinultulag tayo pa'y langarod ti panagkalay sayo ka ni Marisa. No damot gaya mo ti sabali pa'y anubiam. Natulagan ti kalay sa may idinamamok ni Vicky, nanang. Nabibiit pa'y gaya mo anaamam mo. Ngamin sukat mo ka ni Marisa. Apay, balitok na dya Vicky. Kasta ti kapatag na. Iso adagos mo nga insukat mo ni Marisa. O nanang, balitok at talaga ni Vicky. Anay ko mat nanang, gusto matan ati panang taptapisyo kanyak. Mga maulaw akon. Katsigod mo't nga ulaw ka, jablaw! Nanang? Inulaw na ka na dya, Vicky. Tabalitok ti pagkit-kitaam kan kwa na. Balitok mo't at talaga nanang, tabak ng da Vicky. Iso ang mairanod kayo mat, no isaw ti asawaag. Sumardeng ka! Di nakiramraman iti kinarupat kwartam. No asawaam na dya, Vicky. Di nakirudan iramraman. Mga sawa ka asiksika. Kat kasaritak pa inagiti kakabagyan tayaw. Asaan da at tumabtabuno iti kasarmaw. Allah, nalabos mo't daytan nanang. Irurumundak mo't launa yun. Sikati mangiruruman. Inruruman mo ni Marisa. Kanti agbalin nga anak yaw.
Diablo ka! Pimanaw mo't gaya man ni Marisa diti lugar tayo. Tino, Napasakitan iti usto gapo iti inaramid mo, abay. nasaya at mat ni madayon. Tapno saanan nga agkuros ti dalan mi. Kat nakarkarulaeng ang mapasakitan. Di ka kadimaasyan ka ni Marisa? Masyanak, Tino. Nakaikad din akon. Ni Vicky ti kasar ko. Anyan? Saan na balay? Tayo madayon ni Marisa. Patsyak ang nalakalaangan kankwa na timang lipat. No di na kon makitkita. Vicky, kaya't kayam ammo ka ni nanang ko. Anya? Kaguranak ngamin una ni nanang ko, idi saan anatuloy ti kalay sami ken ni Marisa. Isa yam ammo ka kankwa na. Tabaring no masabsaban ti gura na. Sige nga, Rod. Yamam mo na kininanang mo. Tayamam mo kan tumot kadagiti dadakkel ko. Ha? Kabailan nak, ayam ammo kadagiti dadakkel mo? Wan nobyo ka nga, Rod. Iso ayamam mo ka mat kadakwada. Kasanon no saan dak akayat aparakan ka? Kayat da ka. Imbagak meten. No asino ti kayat ko. Kayat damutan para kanya. Nanang, adda sa nga ili tayo. Asino? Awan mo tinamnamaag asa nga ili itang aldaw. Tinubiyak, nanang. Anya? Ni Marisa laang ti amok anobyam. Ngam saanan nga umay ditoy ta imadayon. Ni Vicky, nanang. Ti agdama anubiyak. Ha! Sangwag masiksika. Sa anak nga interesado ijaga agaw anobyam. Nanang, saan kumamot akastaa? Kababayin kin ni Vicky. Saan anairuam asaan amasango no adda ti papanan na? Tanya nga rin ti kayat yu adwa. Maragsa ka nak amang sango ka na kayaw. Makapungpong tutak pay lakin katap no amom. Nanang, iti saan nga agbayag ni Vicky ti pudpudno nga agbalin amanugang yaw. Iso asaan kumamot akastaa? Di nakman isuraw. Di oray man agkasar kayo itan, awanan ti bibiyang kaw. Di ka mang disturbo ta makaturturo ga. Ayan nga iti inam. Pasensya kan ngem makaturturog ka no? Di nakla siguro kaya takasango. Iso ako na makaturturog. Pasensya ka lang ko man iti inak, Vicky. Ay, okay lang. Saan mo't asyak ti apektado no bilang? Ha? Kano di na kaya ti inam, adakan ko anan dayta. Diyak mo't ipilit ti bagik ang magustuhan na para kan ka. Tinapatagat si ka. Ay ayatin naklata, nga uraan niya pa iti mapaspasamak. Saan ka di? Ha? Wan mat, Vicky. Umay ka nga rutan. Rumwartan di ti balayyo. Tawan mo't gayam serbi iti inam ti sumangbaya sa nga iliyo. Di na amo ti mang sa nga ili. Iso ano di natapakan na si mangbay. At damot kwarta ka may gatang iti kanentay ti ruwar. Iso ang mapantamangan iti ruwar. Tadi namot amo ti mang sa nga ili jay inam. Kababain kin ni Vicky, nanang. Tadiyo pa'y sinangom at apolos. Ha! Nangagkaw ti panagsasauna itay. Kunamlan asino. Nanang, Madlaw nga awan bibiyang na iti pakaikamangan na. Gapo siguro tabak nang iso akas jay no agsao. Namnamaon na nga amin at tao kat agdumog iti sangwanan na. Nagmayat na pagsasawan itay dengdenggak ti panagsasauna. Baknang nga aga-agaw. nanang, adamot basolyo tadiyo sinango. Anya nga iti ganas ko magsango iti makagapo, iti pan nakaibaba iti pamilya tayo, kastabot ni Marisa. Nalpasan ti amin kada kami kin ni Marisa, nanang. Iso amayat kayo manuwan no saan, ni Vicky ti agbalin amanugang yaw, nang runaket plano kon nga ikalaysa. Akasam dayta, ti panangikanlay sampay kan kwa na ti pampanunutom. Idinto tadi mo pa'y malagip ako bustaan ni Marisa iti ayan na ita,
no kumustan ti kasasaad da nga agina. Ha? Nagawa naman naknakamaw a bilar daw. Hagyaman ka tanasing puti pamilya ni Marisa. Tano sa bali dalangata. Jaklaan mo no anya tinagbanagam. Gapo iti kinaman ang lilipot mo. Kasano nga rodan nga ikalaysam ni Vicky no saan mo't gaya makayat ti inamaparakan ka. Nahustuan akmatan iti tawan. Makapagkalay sa kami latakin ni Vicky. Nga uray no awan ti pamalubos ni Nanang. Kat kasano nga rodan da Marisa ngay, kanti sikog na. Kat aganak tulat ta. Anya ti planong kadakwada. Nalpasan ti may papankada kami kin ni Marisa. No agpas nga ito, di anak min tulat ta dahi ipas ngay na. Kasimot yag balin nga anak yo. Tawan ka nga ama na iti sidong da nga agina, amabangunan na. Saan abale, tayam amok tulat ta ti bagik ken kuana, asyak ti amana. Nagurnos ti biyag mo ide, ngam ginulumtumot ngamin. Saan abale, tamaurnos tumot laang ti biyag ko no agkasar kamin ken ni Vicky. No adonton ti kwartak, masuportarak tumot ten ti anak mi ken ni Marisa. No awan to tagbali na parikot yo kun ni Vicky. Awan to, taay ayaten nak unay ni Vicky. Marikriknak na ita. Sigurado atong palan nanto ti amin ngay bagakken kuana no agasawa kamin. Karaman nandita ti pang sustentok to iti agbalin nga anak mi ken ni Marisa. Papa, yam amok to kada kayo ti nobyo. Anya, adan nobyom. Kasta nga rod, Papa. Ito aman pa nga dan nagbali na nobyom. Kalpasan ti panagsinayo iti imo na nobyom. Di yun ipalpalagip kanyak dahi, Papa. Tanabayagan na nakalipatak. Iso ayam amok to kada kayo ni Abe. Abe gayam, tinagang tinobyom. Wan, Papa. Anya nga itinalpas na kan trabaho na. Kwa? Sana nakalpas ni Abe. Kan manalon, Papa. Anya, agpampanunod ka ka di Vicky. Wan mat, Papa. Anya kung mga roti may ipayda dyan nga abikan ka. Sikat mang biyagkan gawa na. Naimbag no nalawat italon na. Papa, di yu kumatagibas ito ni Abe. Ta iso ti ay ayatak. Makikalay sa akan ko, ana. Iso ayam amok to nga rod kada kayo. Saan apulos akayat ni nanang ko ni Vicky para kanyak magbianong. Ni Marisa latat isang kadagulit na, ngam ni Vicky talagan ti kayat kung ikalay sa, tanam na maag ti dakela panagbaliw ti taray ti biyag ko, no ison ti asawaag. Ngam dinakmot kayat ti amana aparakan kwa na. Aging gang imanugot ti amana akasangunak. Ninamnamak nga ruden nga awan ti maramitan da iti panggap mi kini Vicky nagkalaysa. Ta napilit ni Vicky no iso ti agdesisyon. Si kagayam ni Abe. When, sir? Manalon ka no? Kasta nga rod, sir. Mano nga ektarya dagat italon mo? Kwa, sir? Nakurang pa sa nga hektarya. Anya, kabalam nga ron na biyagan ti anak ko, baban iti nakurang asang ektarya dagam. Ikarigatak, sir. Tumultulong ni Vicky ang mga matmaton kadag iti negosyo may. Di mo ko na nga isunto ti pagraypam kan pagsikam. Saan nakasta, sir? Amokmat nga awan ti ammo ni Vicky at trabaho iti taltalon. Nasaysaya at matlaeng tinalawaga sa ritaan. Asino nga rin ti aggastos hindi kalay sayaw. At ka di ornong mo agastusem para iti engrande akalay sayon to iti anak ko. Kwa? Sa bagay, saanan anas ka na damagag dayta amok matlaeng ti sungbat na. Sir? Amo ka sana malapdan ni Vicky ang makikalay sa kan ka. Tanuan niya timbaga na isungarod ti masurot. Isa, sige. Umanugot agag kasar kayo iti anak ko. Ngem,
iti maysa a kondisyon. Anya a kondisyon, sir? Agkasar kayo ngem adda prenuptial agreement apirman nyo. Anya? Ammom ti kayat asawan ti prenuptial agreement. Kwa? Kasuratan da jay amang ibagbaga nga awan ti bibiyang mo itanyaman na kwarta kan sanikwa ti anak ko kalpasan ti panagkalay sayo. Kanuray ka, awan mo't bibiyang ti anak ko itanyaman asanikwam no addaman sanikwam. Anya? Dahil tatay kondisyon ko, tapno maprotektar at tanya mga ipatawid mi iti anak ko ang agrigregatan mi iti asawak. Tadyak mat ammo ti kababalin mo. Anya ti amok, ang mga no oportunista ka. Narigatan. Kasanong arditan, patuluyom ka dilat tati may kalaysak ni Vicky nga oray no kasjay gayam ti kondisyon ti amanaken ka. Nalabos mo't ti ama ni Vicky. Naglaing amang tagibasit. Nagbasitak iti panagriknak iti kasangsangok. Saan nabali ata ni Vicky mat ti pinilim? Ha? Isang agkalaysa kayo nga rudain. Ipakita mi tama na asan na ti kwarta ni Vicky kanti sa nikwa na tinapatagkan ka. No di kat di anak da. Ngam, tinalikod anak ni Marisa. Gaputan nam namaak nga agbaliw ti biyag ko no ni Vicky ti ikasar ko. Ngamusan mo ta mapasamak tinamnamaem. Ay, sana mabalinda ito eh. Jack itulok amay saandak. Vicky, mabalin ka di akasaritam ti amam nga awanin ti permaan ta a prenuptial agreement iti panagkasarta? Saan na mabalin? Takasta ti kayat ni Papa mapasamak. Ang mga no di nakpatawidan, no jak agtungpal iti kayat na. No kasta, masurutam ti amam ngem siyak? Gaputa amon ni Papa no anya ti pagsaya atak. Iso atong palin talaangan ti kayat na mapasamak, tapno makapagkasartan. Pagbalbalinin nak arupat kwarta ken sanikwa ti amam. Iso ano damat lagayam ti kasta apirmaan ta iti panagkasarta. Saan talang aruden nga agkaskasar? Anya? Kasta ti kondisyon ko. Di mo kaya ti agpirma iti prenup? Anya kumaaga po nga agpirmaak. No kasta? Pudno ti atap ni papakan ka, akwartak lang ti kayat mo kanyak? Di mo ka ba ulan ti agsakripisyo, tapno maikasarnak? Jakla kayat ti maibabala unay, Vicky. Anya nga ron ti kayat mo mapasamak, no ipilit ni Papa ti prenup ta? Saan talaan nga napatuloyan ti panagkalaysata? Anya aga po nga agpirmaak iti kasta? Sa anak pa lang agmauyong, Vicky. No kasta? Napatpatagkan ka ti saan ta na panagkalaysa? Ngam ti panagpirmata iti prenup? Gaputan napatpatagmat kan ka ti prenuptial, ngem ti panagkalaysata? Ti amok, kabailan nak nga itakder? Nga uri adda ti prenup apirmaan ta sakbay ti panagkalaysa ta? Ngam nagbiddutak mo't gayam. Husto ni Papa, napanagnakan na akwartak lang ang magimulam kanyak tinapatagkan ka. Sinubok na kalaang ni Papa, no talaga ang napudno ka kanyak. Ngam na siluan kamot iti palabog na. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Subsubukan na kalaang ni Papa. No ikasar na klata, nga uray no awan ti pakairanudam kadagiti sanikwak, kan kwartak. Anya? Ngam agsanod kamutan amang ikalay sa kanya. Iso analawag nga rudon ti amin. Adinak pudpud no ngay ayatan abe. Tigamang laang apakairanudam kanyak ti ay ayatam. Iso ahusto launay tinaramid ni Papa. Tapno mapagparang na ti pudno aburik mo. Nagapan nyo nanang? Napan ko kinita di apok. Anya? Asino nga apuyo? Ket no nagadayo ti ayandama ng silya ken dagiti apo ko yaw. Kat di anak ni Marisa Ha? Si Mang Peten ni Marisa? Kasta nga road, kat kadwa na di apok nga impas ngay na. Kaya't ko ang makita dagiti aginak nanang. Anya, agbain ka man abe?
Kuna ni Marisa nga apukok dayjay, ngam saan mo aputot di anak na. Kuna na laeng dayta, gapo iti sakit tinakam na nanang. Iso amapan ko nga rod kitaan, jay anak me. Haguray ka man. Di mo't napan kay jayan ni Vicky. Maawanan da dya babae. Ni Marisa matla at talaga ti ay ayatek nanang. Awanan ni Vicky iti biyag ko. Kat, nagsayangan ngay ni Vicky, no di mo pa kairanodan, jay kinabaknang na. Awan kami nanang. Iso ajak la sayangan ti saan matla ang mangilalakanyak. Sige nang, tenlak kitaan dagiti aginak. Ha? Sika? Marisa, namuak asim mangpet kayo ni ti anak ta. Ay nakade. Kaya't ko makita. Awan anak mo kanyak. Marisa, di ka kumamot agsao iti kasta. Pastrikan na, takitaag ti anak ta. Imbagak meten, awan anak mo kanyak, talinaksid kan nga ama ti anak ko. Litopak dagiti nagkurangakan ka. Ken ilintig ko ti bidot ko. Agkalay sa tamat laang Marisa. Tapno may paayan tay ti kumpleto a pamilya ti anak ta. Naamiris ko, asikagayam at talaga ti ayayatek. Anya? Apay abe? Anya ti pagkitkitaam kada kami a babae? Ay ayam amabalin mo a panawan ken subyan no kay kayat mo? Aklunag ti bidot ko. Iso akayat ko nga ilintag ti amin. Patuluyin tamot lati saan anatuloy idi apa nagkalay sata. Nalimbong pay laang ti panunot ko abe. Kalpasan ti panangikalang mo kada kami iti anak ko. Agsubli ka, akas laawan ti napasamak? Ha, laglaing kamutan? Apay, asino ka ngamin launay aya iti panagkitam? Marisa, pakawanan na kuma. Amo ka na sakit tinakam mo kanya. Ngam, ikan na kumay ti gundaway ko ang mangilintag iti nagbidutak. Saanan ang masapol? Ta saan kamutan apartes ti biyag ko? Aramidam latan ti amin na kayat mo. Basta di na kaming pakibiyangan iti anak ko. Ay ayaten ka pa'y lang aging gayta, Marisa. Sa lawasaw! Ha? Ingkakit ti agsapol iti adakwartana, ta iso ti kalaysam. Di ka umas asidag kanya, taawan kwartak. Ken kang runaan na, awan anak mo kanyak! Uray kasano ti panagpakpakaasik nga agsinubyan kami kini Marisa, ngem impet deng na adinakon kayat apulos. Ket ti kasakitan, di napulos kayat nga ipakita kanyak ti anak May. Aging ka naglabas ti tawan, ket nakiasawa iti sabali imbes makisinubyan kanyak. Ita, tinagbaling nga asawa na tinabangunan ti anak mi nga ama na, idinto ta siya ket awan agbayagan nobyak. Awan ti masarakak nga umno nga ikalaysak. Ta siguro, agsapsapulak iti kasken ni Marisa iti galad, ngem awan met tinasarakak. Kastan, mangbianong, to'y pagayam mo, abe. Pagyamanan, pagayam abe, iting ka panangibinglay dito'y pakasaritaam. Husto ka, agbalinday ito'y nga adal kadagiti addaan iti kasta kapanunutan. A taste of your own medicine, ti napasamak. Kayat nga asawan, lakamumet, agpadaadakes, wano, saan anain kalintagan panang tratom iti sabali tao. Isa ditay kumapagbalinan nga abalbalay ti tayak ni ayat. Kanditay kumarubeng ti pasisirap iti silang ni pirak. Kadagiti tarigagay kan gartem ti tao, nain kalintigan man wenno saan makiinno nati panagayat iti kwarta. Sana kasi ti panagtarigagay iti sekso ken taraon patinayon ken di agpatpatingga ti panaggartem iti kwarta. Kasla di kabailan depdepen dayta ti kinalakay. Iti kadwa na kaso ti panaglakay
at adapik di apakarwan na ti panaginteres wenno panakaseknan ti may sa tao iti kwarta ken ti magatang ti kwarta. Lumanlanlan ti kinaagom. Kinuna ti kang runaan nga aktor iti may sa nalatak a pelikula, epektibo ti kinaagom, makagungguna ti kinaagom. Ngem nupay kasta, san kong igunam-gunam tarigagayan tayo met ti kinaagom. Dagita ka daytay kong kunadalaeng linyahan ti may sa pelikula. Nupay ado ti nang tukoy iti dekada 1980 kasi ti panawan ti kinaagom ti paspasamak iti tiyempo sakbay kan kalpasan dayta ipakita na abasit ti namalbaliwan ti reaksyon ti tao iti kwarta iti panaglabas dagiti tawan. Nalabit at ibaro isot panakakita tinakad ado at tao kadagiti gundaway amang penek kadarato iti panagtarigagay iti ado material kinabaknang. Agparang at ikaadwan pangbusbusbusan ti ado at tao iti lubong, iti gistay amin apigsada, isut panagpataod ken pananggunod iti ado pay bambanag. Nalabit, umanamong kayo at ipananggunod iti sanikwa, ken pananggastos iti kwarta, kat nagbalinen nasged, ken masansan manang parnoy unay raragpaten iti moderno aldaw panagbiag. Ngem kas resulta naragragsak kaday dagiti tattao, kasungbat iti dayta sa ludsod, insurat ni masirib ken nakabakbak nang nga ari Solomon, adon atawan tinaglabas, ti managayat laeng iti pirak, santo amapnek iti pirak. Uray ti asino man ang managayat iti kinabaknang, santo amapnek iti sapol. Daytoy metket kinaubaw. Dagiti panagadal, may papaniti moderno a kagimungan, mangipaida ka dagiti umasping ang makapainteres konklusyon. May sa kadagiti makapasid daw natakwatan may papaniti ugali ti tao, iso ti panangurnong iti kwarta ken material bambanag asaan kanayon makaipaay iti katupag nga iyaado ti panakapnek ken kinaragsak. Nabigbig ti ado ama nagsirarak magtenganan ti may sa tao ti may sa tukad ti kinasaliwanwan, ti pannakarikna, iti pannakapnek, ken kinaragsak, ket awan pakainaigan na iti kaado ti material bambanag nga adda ken kuana. Gapo iti saan ang magawidan panangragpat kadagiti material banag ken kwarta, ado at tao ti mangisaludsod. Maragsakan kami iti tunggal baro abanag gatangan may. Ngem apay nga ta akalpasan amiris ti amin abanag, dagitoy pagraragsakan, di da makainayon iti dakdakkel apan nakapnek. Apaman nga dasang kabasit masapulan, iti kado ti kwarta nga daken ka, basit laeng ti maramidan na iti pananggunod iti kinaragsak. Ti sapol kat nakadidilaw nagbasitan ti pakainaigan na iti kinaragsak no magtenganan ti tokad ti kinakurapay. Adon ti makabigbig ti talaga mangparagsak iti may sa tao iso ti kaadati na espirituan sanikwa. Makagungguna kalat iti biyag ken naimbag moral kababalain. Alright, that's alright. Kastan gagayem. Aging gangay iti sumarunon tumanan nga intay panaglalangan. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagngina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to
Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!